Izakuphinda ihlale ngomhla wamashumi kulenyanga izayo iseshoni ekhethekileyo phakathi kwebutho lophando elizimeleyo kunye neenkampani ezixhamlileyo kwiTender zezixhobo zokuzikhusela kwintsholongwane yeCorona. Oku kungenxayokuba engaphelelanga amanye amaxwebhu ezifungo ezibhaliweyo. Kungoku nje ujaji ochophelele seshoni ujaji Billy Motlhe uyalele bonke ababandakanyekayo ukuba bafake amaxwebhu abo ngomhla wesi-4 kuNovemba. Oku kuza emva kokuba ijaji iwise isigwebo sokuba ibanjwe imali ebalelwa kwi-R38 million nekwi-akhawunti zezinkampani ezifumene iTender zokuhambisa izixhobo zokuzikhusela kwintsholongwane yeCorona. Oku kuquka inkampani Royal Baca Projects neinkampani ekathandisizwe Diko nongumyeni wesithethe sikamongameli Ramaphosa ukhusela Diko. Kodwa eyona nto ibiphambili namhlanje kumba ukuba kukhangeleka ngathi ibhanka khange ziwuqonde kakuhle lo myalelo njengoko ziye zazivala zonke ii-akhawunti zezinkampani. Lo myalelo uthi ezibhanka kufuneka zibambe isixa esithile kwezi akhawunti hayi ukuzivala. My Lord, apparently what has happened in practice is that some, if not all of the banks have attached or frozen the entire bank accounts of individual respondents, whereas that was not the intention. That was not the order, although some parties suggest, Mr. Witz suggests that it may have been perhaps mistakenly the effect of the order. That was never the intention. The minute the banks, never mind see FICA, they see SIU, they're scared to do anything. So, for example, we've got an overdraft facility. We can't use the bank account. We're not happy with what's happened, the 4th and the 38th respondent, because we'll deal with it at a later stage. We allege we're not involved in any of the corrupt, tainted, and all these other activities that have been alleged. But most importantly, we can't pay salaries, SARS, wages. We can't do anything. We can't utilize that bank account because the bank have taken the attitude, because it's the SIU and that's the order, that whole account is frozen. Ujaji uphindile wakucacisa oku. All I'm saying is put in a clause that explains it clearly so that then respondents must not be prejudiced. Those who want to use their accounts must do so, and provided that amount that has been identified must always remain in that account. Le seshoni izakuphinda ihlale ngomhla wamashumi kulenyanga izayo.